kha i lakkhop ding Pasian kammal Matthai a lian 14, a neu 13 pan 21. Lai Siangtho enkhawm ni maw? Enkhawm ni na, simkhawm ni ei. Matthai a lian 14, neu 13 pan 21. I muah le simkhawm ni ei. 5000 vakna. Jesu in tua thu a zak ciangin tua mun panin kihemkhia-in gamdaihna mun a zuan dingin gunkuang tawh a pai hi. Mite in ama paikhiatna thu a theih uh ciangin a khua ciat panun leilam tawnin Jesu nungzui uh hi. Tui gei-ah Jesu a tun ciangin mihon tampi a na om a mu hi. Amaute hehpih huaisa a, a cinate a damsak hi. Ni a tumkuan ciangin nungzuite in Jesu kiangah, "Hih lai mun gamlak hi a, ni zong tum dektak ahi. Hih kimnai-a om khuate ah mite va pai-in a an ding uh a lei nadingun sawlkhia in," a ci uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute a paikhiat ding kisam lo hi. "Amaute nek ding peuhpeuh pia un," ci-in dawn ciangin, amaute in, "Anlum nga le ngasa tawn nih lo buang bangmah dang om lo hi," a ci uh hi. Jesu in, "Tuate hong paipih un," ci-in a sawl khit ciangin lopa tungah mihonte a tut nadingun a sawl hi. Tua ciangin anlum nga le ngasa tawn nih la-in vantung lam ento-in Topa tungah lungdamna a ko hi. Tua ciangin anlum bal nenin a nungzuite pia a, a nungzuite in mihonte mai-ah a lui uh hi. Mi khempeuh in ne-in a kham khit uh ciangin a khamvalte uh khawm kik uh a, paipel 12 a phat. Tua an a ne mite numei le naupang sim loh pasal cingteng 5000 bang a pha hi. Amen. I Lai Siangtho i sim ciangin ah, i mitkha hong pai daudau ding e maw? Jesu in ah 5000te an a vakna, an koici dan vak hiam cih pen i mitkha a omsa e maw? Omsa hi na, i neu tungah zong i zakzaksa hi na, Jesu i sepna lamdangte lakah khat hi na. Tuni in ah a thakin ah kikumkhawm kik ding ahih manin ah lungdam hang ei. 13 pan i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Jesu in tua thu a zak ciangin ci maw? Pasian kammal pen nidang a hi leh, kei ka cihna maw, nidang bang hi leh ken hih dan a thu khawng ka sim ciangah pen hih a tunga teng khawng, tua ciangin cihte khawng pen kan mel lo e maw? Tua hi, bang hang hiam cih leh cih khawng pen kan mel lo. Ahi hangah tuhun ciangin ah Pasian in ah hih Pasian kammal a vekpi a man nei ahih lam pen e, Pasian in ah hong phawksak e maw? Tua ahih manin ah hih 13 pan kipan a thulu ah bel 5000 an vakna kici in ah, sim ziau leng pen, 5000 an vakna ci a, a gennopna pen kithei ziau ding e maw? Ahi zongin ah, 13 panin ah limtakin ah i lungngaih ciangin ah Pasian kammal a vekpi a pen man nei ahih lam pen maw? Tuni in ah kitheisak nuam hi hang. Hih lai munah Jesu in tua thu a zak ciangin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Jesu in a zak thu maw? Tua thu a zak ciangin ah ci. Jesu pen a zak thu khempeuh tawh buai lo ahihna hih lai munah kimu thei. Thu a zak ciangin tua mun panin kihemkhia in ci. I nuntakna sungah i lungngaih ding Jesu bangin ah, Jesu zong pen thu a zak khempeuh tungah kinga lo, tua thu khempeuh buaipih lo ahih lam pen hih lai munah kimu thei. Ei tuhun ciangin ah thu khempeuh thei nuam mate. Zak ding ci thadah i zak teng bek tawh lungkim lo lai. Thu khempeuh thei nuam, Facebook pen kaisuk kaito zel maw? Hi na. Facebook bek tawh kicing lo lai, i Messenger group ah, group khempeuh khawngah zong om leng zong pen thu pen kitheina kikan tektek e maw? Tua hi na ka gennopna hi na. Thu khempeuh in pen ei pen phattuamna hong pia lo ahih lam le Jesu mahmah in zong a zak thu khempeuh tungah kinga lo ahih lam pen tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Jesu in ah hih a zak thu a cih ciangin ah a tungah sim leng maw, 14 pan ah i sim ciangin ah kimu thei in ah, taktak ci leh, aw, Jesu zong tuate a buaipih huai ei ve maw ci, ei mihing ngaihsutna tawh ngaihsun thei ding e maw. Johan, Tuiphum Johan a kithatna thu hi in ah, Jesu in buaipih leh a kilawm hi napi in ah, ahi zongin ah Jesu in ah hih a zak thute hangin ah buai lo. A zak thu khempeuh amah tawh a kisai lote, ci mai ni, Pasian in ah ama tungah tavuan a piak lote ahi zongin ah, ama buai dingin ah Pasian in ah a piak lote tungah, a zak thu khempeuh tungah amah pen kinga lo a, tuate sai sese lo in ah, tuate tungah thu khen lo in ah, tuate buaipih lo ahihna. Tua teng panin ah bang ci hiam cih leh kihemkhia hi ci. Bang hangin ah kihemkhia hiam cih leh, a lau man hi lo ahi ve maw. A lau man hi lo in ah Jesu in ah, aman bang tel hiam cih leh, ka hun tung nai lo. Hih pen kei khen ding thu hi lo. Hih pen kei sai ding thu hi lo cih pen Jesu in ah tel ahih manin ah, tua lai mun panin ah kihemkhia ahih lam pen kimu thei. Kihemkhia in ah, tua tawh kisai, tua a zak thute tawh kisai in ah, mate, a zak kik nawn loh nading mun, koi lai mun ah zuan hiam cih leh, gamdaihna mun ah zuan hi ci. Ei zong i nuntakna sungah i zak thute in ah, mate, phattuamna hong piak kei leh, eite zong Jesu mah bangin ah tua mun panin ah kihemkhia in ah, tua thu tawh kisai in ah, mate, eite hong nawngkaisak thei, eite hong buaisak thei, eite phattuamna hong pia lo thute lak panin ah eite pen kihemkhia in ah, tuate om nawn lohna mun ah i zuat theih ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Jesu zong tua lai mun panin ah kihemkhia in ah gamdaihna mun ah zuan hi ci. Gamdaihna mun cih ciangin ah, tua thu a kizak nawn lohna mun, mate, a nawngkaisak thei, tua thu tawh kisai in ah a hawm sawnsawn ding, ahih kei zongin ah, a share share ding, mate. Tun bang hi leh en thu khat thei le hang pen Facebook pan ah, thu khat thei le hang pen i lawmte kilawl ngai e maw. Ki-share hamtang. Ei, tua thu na thei khin na, ci-in ah maw. Messenger pan ahi zongin ah, i Facebook page pan ahi zongin ah, ki-share in ah, kihawm sawn ngeingai e maw. Hih lai mun ah ka gen nop in ah bang hiam cih leh, tua thute, mate, eite hong nawngkaisakte thute panin ah kihemkhia ngiat in ah, tua thute tawh a kipelhna mun ah, Jesu bangin ah gamdaihna mun ah i zuat ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. 14na ah bang gen a om lai maw? 13na, B-na ah, mite in ama paikhiatna thu a theih uh ciangin a khua ciat panun leilam tawnin Jesu nung hong zui uh hi ci. Hih lai mun ah hih mite a cih en khawm ding hi hang. Hih mite a cih ciangin ah kuate hiam cih leh, Jew mite hi, hih lai mun ah a kigelhte ahih leh, Jew mite hi in ah, hih Jew mite in ah Jesu ii a thugente ahi zongin ah, Jesu nungzui kawikawi in ah, Jesu ii a sepna lamdangte thei nuam in ah Jesu nung a zuite hi. Hihte in ah Jesu pen tua thute tawh kidiah lo in ah, tua thu panin ah kihemkhia in ah, gamdaihna mun lam ah a zuat lam a theih uh ciangin ah, hih Jesu ii a thugen thute ahi zongin ah, a sepna lamdangte ahi zongin ah, a mu nuam mite in ah, Jesu a lunggulh a dangtak mite in ah bang ci hiam cih leh, leilam zuan in ah, Jesu nung hong zui uh hi ci. Jesu pen bang tawh pai hiam cih leh, gamdaihna mun ah gunkuang tawh pai hi ci. Ahi zongin ah hih a nungzui mite in ah, Jesu thu ngai in ah Jesu nung a zui mite in ah gunkuang tawh zui thei lo ahih manin ah, amaute in ah Jesu nung a zuih theih nangin ah lampi hong zong teitei uh a, tua lampi hong zonna tungtawnin ah amaute in ah Jesu omna mun hong mu hi. Jesu tawh kibang tektek in ah, Jesu nung tektek a zuih khak loh hangin ah, Jesu omna mun, Jesu pai nading mun hong thei uh ahih manin ah, hih mite in ah bang ci hiam cih leh, leilam zuan in ah Jesu hong nung a zuih veve na maw. Hih lai munah kimu inah, 14na ah zong bang na ci lai hiam cih leh, tui gei-ah Jesu a tun ciangin mihon tampitak a om a mu uh hi ci. A om a mu hi. Jesu inah tui gei-ah a tun cianginah tua a nungzui mihonte ready sa inah a om mu hi ci. Hih lai munah thupi mahmah. Eite zong Jesu nung i zuihna munah paulap nei lo inah Jesu nung i zuih theih ding tuninah tha kipia nuam hi hang. Meileng tung lopi e, ahih kei leh bus tai lopi e cih paulapte zang lo inah Jesu nung i zuih theih ding, Jesu omna mun i zuat theih ding tuninah tha kipia nuam hi hang. Jesu lunggulh takinah Jesu nung a zui nuam taktakte inah paulap nei lo inah Jesu omna mun a tun theih nanginah hanciam hi. Tua mah banginah eite zong i nuntakna sungah Jesu omna mun i zuat theih nang, Jesu tawh i kimuh theih nanginah paulapte zang lo inah tuninah kalsuan ding hi hang, Jesu nungzui ding hi hang cih maw. Tua zong tha kipia nuam hi hang. Jesu inah tua mihonte a muh cianginah bang ci hiam cih leh, Jesu inah hehpihhuai sa hi ci. Hehpihhuai sa inah, hehpihhuai sa ciang bek hi lo inah a cinate damsak hi ci. Jesu inah lunggulh takinah ama nung a zui mite, ama kiang a zuan mite, i kicin lohna, i kicinnate hong en nawn lo hi. I lunggulhnate hong en a, bang kisam ding hiam? Hih ka nung hong zui nu, hih ka nung hong zui pa, hih ka tate inah bang kisam ding hiam ci-inah eite i kisapna bek hong en i Topa ahi hi. Amen. Jesu in amaute a muh cianginah bang ci hiam cih leh, hehpihhuai sa hi. Hehpihhuai sa cih zong pen mi khempeuh in nei lo hi ve maw. Bangzah ta inah khutdawh ngente inah hong ngen mah leh nei lo lam thei pipi inah maw, en kihehpih tuan lo e. Hehpihna lungsim mi khempeuh in nei lo ka cihna maw. Mi khempeuh tungah zong hehpihna kinei thei lo hi. Ahi zonginah Jesu inah lunggulh takinah ama nungzui mite a kisapna thei inah amaute a muh cianginah Jesu inah hehpihhuai sa hi ci hi. Eite zong hehpihhuai sa i Topa hi hi. I gen sese lo hanginah hih mihonte inah Jesu kiangah dam kei lua ngei Topa ci-inah a kiko zong hi tuan lo hi napi inah, ahi zonginah lunggulhna tak tawh zuat uh cianginah Jesu inah amaute a muh cianginah bang ci hiam cih leh, amaute hehpihhuai sa inah a cinate damsak hi ci. Amen. Kiko sese lo hanginah Topa aw ci-inah mate, eite inah i kam inah pulak inah i kiko sese lo hanginah a kisam hi lo e maw. Kiko ding khatvei cianginah kisam. Ahi zonginah khatvei cianginah kiko man lo lianga i cinatnate ahi zonginah i damlohnate ahi zonginah i kisapnate pen Jesu inah hong thei hi lam pen tuninah hong phawksak nuam hi. Jesu inah i damlohna mun pen hong damsak nuam hi. Amen. A cina mite Jesu inah hih lai munah damsak hi ci. Hehpihhuai sa inah damsak hi ci. Tua ahih maninah tuninah ei zong citaktakinah Jesu nung i zuihnate paulap nei sese lo inah Jesu nung i zuihna ka leh Topa inah i kisapnate hong thei dinga, hehpihhuai hong sa dinga, Topa inah i kisapnate hong pia inah i damlohnate tungah Topa inah damna hong pia ding hi ci maw. Kigen nuam hi hang. Tua bek hi lo. Bang om lai hiam cih leh 15na i sim ciangin zong Jesu nungzui inah hih mihonte inah Jesu nungzui inah nuamsa inah Jesu tawh kikholh nuamsa hi. A hun khempeuh Jesu, ni khat bum maw, Jesu nungzuihna a zang ahih maninah cimtak lo uh hi. Cimtak lo inah nuamsa uh ahih maninah, bang hong tung hiam cih leh ni hong tum kuan ciangin nungzuite in Jesu kiangah hih lai mun gamlak hi a, ni zong tum dektak ta hi ci. Ni tum dektak liang mate, Jesu nungzui nuamsa, nitak an nek hun dekdek ta cihna hi ve. Zingsang paninah nitak dong maw, Jesu nungzui nuamsa inah a gil uh hong kial pian ta ahih maninah nungzuite inah lunghimawhna hong kipan ta. Hih mihonte in ah Jesu nung hong zui leh a an nek ding uh om mah ding maw? A gil uh hong kial ding maw? A gil uh hong kial ta ding. Bangci ding ei a? Nitak an nek hun ta hi lo maw? Den ciang khua hong zing leh leih nading mun om nawn lo ding ci-in ah nungzuite lunghimawhna hong kipan hi. Leitung ngaihsutna tawh ngaihsun leng pen a man mah e maw? Man mahmah. Aw, nitak an na nek hun ta, a naunente tawh hi lai. Naupangte a gilkial ding hi lo maw? Ci-in ah mate, nungzuite pen hong lunghimawh mahmah uh hi ci. Hong lunghimawh in ah kua kiangah hong ko uh hiam cih leh, Jesu kiangah hong ko in ah, Jesu kiangah bang na ci lai uh hiam cih leh, mite va pai-in a an ding uh, a lei nadingun sawlkhia in ci. Jesu kiangah a sawlkhiat dingin ah nungzuite in ah na gen. Lunghimawhna tawh nungzuite kiangah a gen ciangin ah Jesu in ah bang ci hiam cih leh, amaute a paikhiat ding kisam lo hi ci hi. Amen. Jesu nung i zuih nak leh Jesu in ah i kisap khempeuh tavuan hong la, tavuan hong la zo i Topa ahih lam pen hih lai munah kimu thei. Amaute paikhiat kul lo hi ci. Nungzuite muhna ah pen paikhia ding, tua ante lei ding, tua hi leh bek amaute a dingin a lem ding, sinpi ding ci-in ah na ngaihsun kha uh hi. Lunghimawh kha uh hi. Ahi zongin ah Jesu in ah na lamdang a sepnop ciangin ah amaute sunglak panin zong Jesu in ah na lamdang a sep theihna mun hih lai munah kimu thei. Amaute a paikhiat ding kisam lo hi. Amaute nek ding bang khat peuhpeuh pia un ci lele maw Jesu in ah. Tua bangin ah a cih ciangin ah a nungzuite in ah bang ci hiam cih leh, anlum nga le ngasa tawn nih lo buang bangmah om lo hi ci-in ah dawng kik uh hi ci. Tua bangah a dawn kik ciangin ah Jesu in ah bang ci hiam cih leh, hong paipih un ci. Tua a neih sunsunte. Mi khat ai, sia pawlkhatte in zong gen ahi ve maw, naupang no in ah a sunsiah dingin ah a tawi, sun an ni khat ai, ahih kei leh nek khat ai ci maw, pawlkhatte in gen in ah, tua mi khat ai ngasa tawn nih leh tua mohlumte pen Jesu in ah bang ci hiam cih leh, hong paipih un ci. Hong paipih un cih ciangin ah nungzuite in zong tuate Jesu kiangah paipih hi ci. Tuni-in ah ka gen nop thu in ah bang hiam cih leh, eite in ah Jesu nung i zuih ciangin ah Jesu mah i muan ding, Jesu sepna lamdangte mah i muan ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Nungzuite ahih leh Jesu sep ding na lamdang lam en lo in ah mate, aw, paikhia hen, paikhiat kei a leh a gilkial ding ci-in ah lunghimawhna tawh hong kipan ahih manin ah, tua lunghimawhna in ah na lamdang piangsak thei lo hi. Tua ahih manin ah eite in ah Jesu nung i zuih leh zong Jesu mah muang in ah mate, Jesu kiangah i neih sunsun i paipih ding. Tua a neih sunsun i paipih ding pen ei tavuan hi. Amen. Pasian thu i genna ah zong, lungdamna thu i genna ah zong i hih theih sunsun, i gen theih dan in ah eite in ah gen ding, a kikhelsak ding pen i Topa ahi hi. Amen. Pasian thu i genna, Pasian na i sepna ah zong ei sep theihna mun tekah eite in ah sem ding hang a, ahi zongin ah a khangsak ding, a pungsak ding pen i Topa ahih manin ah eite tavuan pen paipih ding. Jesu kiangah i neih talentte sungkhia in ah Jesu kiangah paipih peuh leng Topa in ah tuate pen hong khangsak ding, hong pungsak ding hi cih zong kigen nuam hi hang. Jesu kiangah tuate a paipih uh ciangin ah bang ci hiam cih leh, Jesu in ah mate, kei pau a nei ngei, ahih kei leh ken vangliatna nei ngei ci-in ah a vangliatna teng pen aman zang pah lo in ah, Jesu in ah bang ci hiam cih leh, tunglam nga in Topa tungah lungdam ko hi ci. Tunglam nga cih ciangin ah Pasian muang, Pasian kiangah ap cihna hi ve maw? Ei zong i nuntakna sungah Pasian nasep na lamdangte i muh nop a leh Pasian kiangah ap ding hi hang. Amen. Pasian kiangah ap ding. Tua khit ciangin ah bang ci hiam cih leh Jesu in ah lungdam ko hi ci. Pasian kiangah lungdam kohna tam semsem, Pasian sepna lamdangte Topa in ah musak semsem ding hi. Amen. Pasian kiangah lungdam ko lo a mate, I om ah le i lungdam koh ding pen hong tawm tektek ding e. Ei sepna khong kisa kha ding. Ei sep theih khong kisa kha ding. Tuni-in ah tua bang dinmun ah eite a ding ding Topa in ah hong deih lo hi. Tunglam nga in ah lungdam i koh theih ding Topa in ah eite hong deih ahi hi. Jesu in ah tunglam nga in ah lungdam koh in ah, tua bangin ah hong kalsuan ciangin ah, tua lai mun ah na lamdang tampi hong piang a. Amen. Tua lai mun ah nek khat ai bek hi napi in ah, tua tengah om mihon khempeuh khamval dingin ah Topa in ah pia hi. Gilvah takin ah a nek ding bek hi lo. Topa in ah a khamval ding dongin ah, Topa in ah tua lai mun ah na lamdang sem hi. Amen. Tua ahih mah bangin ah eite zong i nuntakna sungah tunglam en in ah lungdam i koh theih ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Lungdam koh semsem leng Topa in ah ama nasep na lamdangte i nuntakna sungah hong musak ding hi. Amen. Ni li ni-in zong Sia Thawng Pi in ah gen mate, Pasian kiangah thu i nget ciangin ah complain lo ding ci e maw, man mahmah e maw. En i kisap teng, i kicin lohna teng bek kigengen kha in ah, Pasian hong piak thuphate simsim phot leng pen Topa in ah, oh, tua zong kisam lai in cei, tua zong kisam lai in cei ci-in ah mate, i kisapnate Topa in ah eite hong pia ding. Amen. Tua ahih manin ah Topa hong piaksa thuphate tungah lungdam ko masa leng Topa in ah a kisap a dangte zong hong pia ding hi ci hi. Pasian in ah ama maipha i zon masak ding, ama tungah lungdam ko in ah ama min pahtawi masak ding pen hong deih ahih lam pen Matthai lian 6-na neu 33 ah zong kigen maw taw. Ama gam le ama dikna zong masa un ci-in ah Pasian kammal in ah a gen mah bangin ah, tuni-in ah Pasian i hoihna ahi zongin ah, Pasian tungah hong piak thuphate hangin ah eite in ah hawmthawhna lam hi lo in ah mate, lungdam kohna lam tawh Topa maipha zongin ah, tuni-in ah Pasian sepna lamdangte i muh theih nangin ah lungdam koh biakpiakna lui ding hi hang. Amen. Pasian lam nga in ah lungdam koh biakpiakna i lui ciangin zong maw, lungdam i koh ciangin zong tunglam i ngat kei a leh ei sep theih khawng kisa kha thei maw. Aw, ken sem zo, tua ka sep mana ka boss pan tuang ci ei ve maw, cih dan in ah mate, ei sep zawhna, ei hatna, ei kei leh ei gen zawhna khawng kisa kha thei maw. Tua ahih manin ah lungdam i koh ciangin zong Pasian i hehpihna lungngai in ah, aw, Topa kiang pan ahi ve maw, Topa hehpihna ahi ve maw, Topa hong piak ahi ve maw ci-in ah lungdam i koh theih ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Tua hi leh Pasian in ah ama nasepna lamdangte i nuntakna sungah hong musak ding hi. Pasian nasepna lamdangte i muh theih nangin ah tunglam in ah lungdam ko ni. Amen. Hun zong cingkuan ta ahih manin ah, dena a gensa mate, a tomin ah gen kik ni in ah, Jesu mah bangin ah i nuntakna sungah i zak thu khempeuh tungah i buai loh ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Jesu zong a zak thu khempeuh tungah buai lo hi. Biakpiakna ahi zongin ah, amah tawh kisai lo thute mate, a nawng phattuamna a pia lo thute ahi zongin ah, Pasian in ah ama tungah sai dingin ah a piak loh thute tawh buai lo hi. Tulaitakin ah i nuntakna sungah eite zong a kisam mahmah hi. Online i et ciangin ah eite tawh a kisai zong om ding, a kisai lo zong om ding. Hi in ah a tamzaw pen mi theih loh a i buai tam mahmah e maw. Tua ahih manin ah Jesu mah bangin ah eite zong pilvang takin ah Jesu a nungzui eite in ah i zak thu khempeuh tungah kinga lo in ah, i zak thu khempeuh tawh buai sese lo in ah, Jesu mah bangin ah tua lai mun panin ah kihemkhia in ah gamdaihna mun ah i zuat theih ding tuni-in ah kigen nuam hi hang. Tua bek hi lo, mihonte in ah Jesu nung a zuihna sungah paulap nei sese lo a, citak takin ah Jesu omna mun a tun theih nangin ah a zuat mah bangin ah eite zong Jesu nung i zuihna sungah tua hang, tua hang ci-in ah mate paulap nei se lo a, citak takin ah Jesu le ei i kizopna mansak in ah, Jesu nung i zuih theih ding zong tha kipia nuam hi hang. Ciangin ah Jesu nung i zuih ciangin zong nungzuite mah bangin ah leitung lam bek ah mate za a za nga lo in ah i zuih Jesu lungngai kawm in ah Jesu in ah kei tungah bangteng hong sepsak ding hiam ci-in ah lunggulhna dangtakna tak tawh Jesu sepna lamdangte lam en in ah mate Jesu za a za i muan theih ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Tua bek hi lo, Pasian kiangah lungdam i koh ciangin zong tunglam en in ah, Pasian mah lam en in ah, Pasian mah muang in ah, lungdam ko in ah, Pasian sepna lamdangte lunggulh in ah, Topa tungah i vaite ap ding hi hang ci-in ah, tuni tua teng kigen nuam hi hang. A za a ngai mimal kim Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Worship team te a muak hi hang.